Учме вєдно руски язик. Читай ми! Преприповедана приповедка Шарла Пероа. Ґаравка. Раз давно, у далєким кральовстве, жил єден богач зоз жену и дзивчецом. Нажаль, жена му ше похорела и умарла, а вон нє жадал же би його дзивчатко росло без мацери, та ше нєодлуга оженєл зоз єдну ґдовицу. Була то барз красна, алє и барз горда, строга, аж и зла жена. Вона любела лєм свойо дзивчата котри були подобни як и їх мац. Успишно скривали свою праву природу, та спочатку шицки жили крашнє. Нажаль, богач нєодлуга умар, а за собу охабел свойо дзивче на милосц и нємилосц мачохи. Мачоха лєдво дочекала широтково прекрасни шмати дац своїм дзивчатом, а ю нагнала робиц шицки роботи по обисцу, служиц им и одогнала ю спац на пойдзе. Роки преходзели, а дзивче росло. Гоч вше була у старих шматох и брудна од ґару и праху, вона була прекрасна дзивка чистого шерца, яка була и єй мац, умилна, послухна и шицки ю любели, окрем єй мачохи и двох полушестрох. Вони єй завидзели на краси, а єй доброту злохасновали. Вишмейовали ше з нєй же є вше брудна од ґару, та єй дали и нове мено, Ґаравка. Були то чежки днї за ню, алє єй твар вше була нашмеяна. Єдного дня з кральовей палати сцигла вистка же шицки шлєбодни дзивки у кральовстве поволани на бал до палати, бо на тим балу принц вибере єдну з нїх себе за жену. Яки лєм бул вреск у хижи! Ґаравково шестри бежали по обисцу раз тадзи, раз тамац и виберали красни шмати, прикраски, пахнячки, кричали нараз: Ґаравко, зачеш ме! Ґаравко, облєч ме! Ґаравко, принєш ми ципели! Ґаравко! Кажда ше жадала поприберац же би праве вона постала принцова жена. И Ґаравка ше радовала, бо думала же и вона пойдзе з нїма. Мачоха ше на тото перше гласно нашмеяла, а потим єй гварела же може присц зоз нїма лєм кед закончи шицки роботи по обисцу и кед ше начас порихта за одход на бал. Ґаравка ше перше зрадовала, алє знала же нєма анї цо облєчиц, бо єй шестри нє сцели нїч подаровац, а и роботи мала вельо. Так вона зоз слизами предлужела робиц по обисцу, док єй полушестри и мачоха поприберани и випирени на одходзе на бал скричали: Ґаравко, ми идземе на бал, а ти попонагляй шицко поробиц скорей як пойдзеш спац. И я би так ишла з вами, думала у себе на мацеровим гробе за хижу зоз слизами у очох. И праве у хвильки кед ше єй перша слиза скотуляла на мацеров гроб, чула якиш нїжни глас над собу: Нє старай ше, миле дзецко, пойдзеш и ти на бал. Ґаравка попатрела горе и збачела жену котра ше шицка блїщала. Я русалка, твоя кума, и пришла сом ци помогнуц, гварела вона и замахла зоз чаривну палїчку. Одразу Ґаравка була облєчена до прекрасней сукнї, у власох єй ше заблїщала прекрасна пантлїчка зоз диямантами, а на ногох мала блїщаци скляняни ципелки. Поведзце, дзеци, якей фарби Ґаравкова сукня? Белавей? Праве так. Браво! То белава фарба. Вец русалка принєсла вельку бундаву, замахла зоз чаривну палїчку и претворела ю до розкошней каруци. А якей фарби каруца? Помаранчецовей. Браво! Так, помаранчецовей фарби. Ґаравкових приятельох, миши, русалка претворела до коньох, а старого коня и пса до кочиша и слуги. Идз тераз, гварела єй. Алє запаметай же ше мушиш врациц дому до полноци, бо теди моя маґия престанє. Будзе так, то аж и длужей як треба. Дзекуєм ци барз крашнє на тим, мила русалко, скричала Ґаравка щешлїво зоз каруци котра ше уж приблїжовала ґу кральовей палати. Кед вошла до велькей сали дзе ше отримовал бал, шицки зацихли. Шушотали медзи собу и чудовали ше краси нєпознатей дзивки. Аж ю анї мачоха и єй зли полушестри нє препознали. Накадзи ю збачел, принц такой пришол ґу нєй и поволал ю на танєц. Нє преставал танцовац з ню цали вечар. Час преходзел чаривно за младого принца и ґаравку, котри ше такой полюбели, и за нїх як кед би шицко стануло, и на швеце були лєм вони двойо. З тей занєшеносци ґаравка ше таргла кед почало вибивац полноци и одразу почала сцекац зоз палати. Дзеци, кельо годзин указує годзинка? 12. Так, було точно 12 годзин, лєбо полноци. Ґаравки пришли на розум русалкового слова и так бежала дому же аж и скленяну ципелку страцела. Ципелку нашол збунєти принц, котри понаглял здогонїц ю. Нє сцекай, врац ше, дзе ши? Кричал за ню. Ша забул ше єй питац як єй мено, а так го обчаровала. Мушел ю найсц, бо лєм ю сцел за свою жену. Такой ютредзенє дал розказ же шицки дзивки у кральовстве муша пробовац скленяну ципелку котру пренашол, а дзивка котрей будзе добра постанє його принцеза. Кед кральово людзе сцигли и до ґаравкового обисца, мачоха ґаравку замкла на пойт, же би ю нє видзели. Ципелку пробовали обидва полушестри, алє и єдней и другей ципелка була цесна. Кед ше питали чи у тим обисцу єст ище дзивки, ґаравка з пойда скричала же ту и вона. А кед ю принц видзел, гоч була брудна и у старих подартих шматох, розказал єй най пробує ципелку. И ния, ципелка єй совершено стала на ноги. Принц ше барз зрадовал же пренашол дзивку котру полюбел на балу и такой ю спитал за жену. Єй щесцу нє було конца. Розуми ше, пристала и такой пошла зоз принцом жиц до палати. Нєодлуга направели вельку свадзбу и ґаравка постала принцеза. Мачоха остала поганьбена и барз нагнївана, а по конєц живота гризли ю злоба и зависц. А ґаравка и принц жили вельо, вельо роки щешлїво и у любови, а їх приповедка ше преширела по цалим швеце и дала и другим надїю же доброта и любов вше буду наградзени. И тераз жию, кед нє помарли. Учме вєдно руски язик. Читай ми. Шарл Перо, Ґаравка. Преприповедала Саня Дивлякович. Авторки проєкту Саня Дивлякович и Александра Бучко. Потримал Завод за културу войводянских Руснацох. Реализатор проєкту Новинарска асоцияция Руснацох.